Dalam video kali ini, kita nak sembang pasal Arsenal. Adakah mereka akan berjaya mencapai ekspektasi mereka pada musim depan? Assalamualaikum dan selamat datang ke Kepala Bola Studio. Seorang ni kita nak sembang sikit pasal Arsenal lah. Tim-tim lain kita dah banyak sembang dah. Pasal Arsenal kita tak sentuh lagi. Dan kita dapat tengok lah Arsenal waktu pramusim memang mantap mat. Menang dengan Chelsea, menang dengan Sevilla, sebelum tu dah menang dengan kelab-kelab lain. Dan yang paling menarik bukan kemenangan, tapi permainan mereka tu sangat menjanjikan. Permainan mereka tu sangat-sangat confident lah. Hang dapat tengoklah pemain-pemain Arsenal kan, dia pemain sebagai satu tim. Dan macam kita tahu, tactical Arteta iaitu ball position ataupun gerakan daripada bawah memang selalu berjaya digunakan oleh Arsenal. Nampak-nampaknya pemain muda Arsenal ni dah start dah jar dengan tactical Arteta. Dan inilah benda yang merisaukan aku sebagai fan Manchester United. Tapi tak risau sangatlah kan. Sebab kita nak enjoy je bola ni. Bola ni bukan buat mati pun. Kalah pun tak apa, menang pun tak apa. Sedap ke hati oh. Tapi kita cerita pasal Arsenal lah. Dan kita tengok skuad Arsenal. Bagi aku skuad Arsenal musim ni, skuad depa lagi bagus daripada musim lepas. Sebab depa dah datangkan beberapa player baru. Contohnya macam Alexander Zinchenko, Gabriel Jesus, Fabio Vieira, dan juga kembalinya beberapa pemain lama depa. Contoh macam William Saliba. So ni memang menambahkan kekuatan tim depa lah kan. Dan Arsenal kalau kita nak compare musim lepas pun kan, Arsenal musim lepas ni bukanlah noob sangat kan. Daripada nombor 5. Tapi bagi aku mereka capai expectation apa yang mereka harapkan lah kan. Sebab mula-mula dengar kata mereka target masuk Eropah saja. Tapi bila prestasi yang sangat baik, fan-fan pun ekspektasi sangat tinggi, mereka target lah masuk Champions League. Lah kali tak layak juga. Tapi tak apalah kan, tak layak. Sebab mereka dah capai expectation mereka. Mungkinlah musim ni adalah musim pembuktian untuk Arsenal. Dan musim lepas Arsenal ni bermain dengan sangat baik. Tapi ada beberapa masalah lah yang membuatkan Arsenal ni gagal dan terciduk untuk masuk UCL. Satu benda aku nampak mentaliti lah. Memang mentaliti ni jelas gila. Bila mereka kalah dalam satu game, hang dapat nampak lah mentaliti mereka akan down. Dan mereka ni kemungkinan akan kalah dalam 2 game ke depan ataupun 3 game ke depan. So itulah benda yang aku nampak dekat Arsenal kan. Bila dia pemain dengan sangat cantik, lepas tu tiba-tiba dia kalah dengan satu tim tu, next game tu lawanlah dengan tim mana pun, lawanlah dengan JDT ke, aku rasa memang akan kalah juga. Benda ni mungkinlah disebabkan mentaliti pemain-pemain Arsenal ni masih lagi sangat muda. Dan kita tengoklah average pemain-pemain skuad utama Arsenal pun masih lagi sangat muda. Dan musim lepas boleh dikatakan mereka ni kurang matang lagi lah. Kira nak tak matang lagi lah. Korang kata kencing pun bercabang lagi, kencing pun bengkok. So itulah mungkin musim lepas ni mereka ni tak dapat lah nak adapt dengan pressing-pressing yang tinggi dekat EPL kan. Sebab macam betul lah kan, EPL ni pressure dia sangat tinggi mat. Dia tak sama macam liga lain. Itulah disebabkan banyak pemain-pemain muda mereka ni tak mau main dekat EPL disebabkan pressure yang sangat tinggi. So mereka pilih untuk main kat kelab lain dulu, lepas tu tunggu meletup, lepas tu baru pindah ke EPL. Tapi memang aku respect gila dekat player-player muda Arsenal. Walaupun pressure sangat tinggi, tapi mereka ni boleh cope juga walaupun kadang-kadang mereka ni terciduk. Tapi Arsenal mereka nak mengatasi masalah tu. Mereka nak mengatasi kekurangan leadership dalam tim tu. Mereka bawa masuk seorang player yang juga kapten negaranya, iaitu Alexander Zinchenko. Alexander Zinchenko ni memang sangat bagus mat. Dia dah lah ada leadership, bermain dengan sangat bagus. Utility pula tu. Utility ni maksudnya dia boleh main dekat banyak position. Dia boleh main dekat left back, center midfielder, left wing, dan dengar kata boleh main dekat attacking midfielder. So memang bagus ya mat. Dan musim lepas, masalah kedua Arsenal adalah squad depth. Dan bagi aku squad depth Arsenal musim lepas ni bukanlah teruk sangat. Tapi disebabkan mereka ni dapat badai cedera, dapat kecederaan pemain ni dalam masa serentak. So membuatkan mereka ni haru jugalah kan. Lagi-lagi dekat bahagian left back, Kieran Tierney injured, dapat siapa main? Nuno Tavares. Kawan tu memanglah ada potensi sangat besar kan. Tapi tak nampak dia main dengan sangat bagus dekat Arsenal. Sebab dia ni tak ada confident. Tapi sayang amat, aku frust jugalah kan dekat Nuno Tavares ni. Sebab macam aku nampak macam Arteta ni tak membantu player ni untuk kembangkan bakat dia. Dan akhirnya dipinjamkan ke Marseille musim panas ni. Tapi tak apa, dia pergantikan Nuno Tavares tu dengan kedatangan Alexander Zinchenko. So bila squad dia Arsenal kurang, dia dapatkan player-player baru dan kekalkan player-player lama. Walaupun dekat bahagian depan, striker Arsenal dah start ada Nketiah, striker yang perform pada penghujung musim lepas. Tapi Arsenal tetap mendatangkan pemain baru juga untuk menjadi pesaing kepada Nketiah, iaitu Gabriel Jesus. Yang pemain ni boleh kita katakan proven dalam EPL. Memang hebat, memang laju, memang tangkas, finisher dia memang bagus. Dia dekat Manchester City tak boleh skor banyak gol sebab mungkin dia ni bukan dijadikan focal point dekat Manchester City. Main dekat Arsenal, boom, meletup. Memang padu mat Gabriel Jesus ni. Kalau hang main game pun kan, memang sedap pakai dia ni mat. Dia ni laju, finishing dia bagus. Dan dia ni keras dan susah nak jatuh. So dah kita sembang pasal game pula kan. So kita sembang pasal Arsenal kan. Bila squad dia mereka kurang, mereka dapatkan player-player baru. Contoh macam Fabio Vieira, yang walaupun ramai kata mahal, tapi didatangkan juga ke Arsenal. Pemain yang berpotensi sangat besar. Marquinhos, pemain right wing yang sangat bagus. Walaupun Arsenal dah ada winger-winger tambahan, contoh macam Nicolas Pepe dan Reiss Nelson, tapi Arsenal tetap dapatkan player baru juga. So ni memang menunjukkan Arsenal ni memang bersedia untuk bersaing dengan Eropah dan bersaing juga dengan tim-tim lain. Sebab ingat tak musim lepas waktu winter transfer, Arteta ni tak mau beli player baru mat. Tentu memang berjudi gila.
Dan akhirnya judi tu kalah. Sebab apa? Sebab time tu lah player-player nak injured. Hambai lah waktu tu dia nak ligan slot untuk UCL, tapi lalah kali tak splash money untuk beli player baru, ataupun pinjam lah player-player baru kan untuk sama squad dia kat Arsenal kan. Tapi disebabkan Arteta ni tak beli player baru ataupun tak loan player baru, membuatkan kecederaan depa tu, membuatkan taktikal Arteta tu makan diri dia sendiri balik. Tapi nampaknya Arsenal kali ni depa dah belajar daripada kesilapan depa. Depa kuatkan skuad dek depa dan memang nampak sangat bagus lah. Dan masalah ketiga Arsenal pada musim lepas, depa ni kekurangan ketajaman di depan gol. Hang tengoklah striker Arsenal pada musim lepas apa dia? Lacazette. Nketiah pun perform dekat ujung-ujung je. Alexandre Lacazette, aku boleh katakan dia ni lah finisher dekat Arsenal kan. Walaupun dia ni adalah seorang holding striker sangat bagus. Bila dapat bola memang dia bagi pungkok dulu lah dekat orang kan. Dia hold dulu bola, lepas tu dia turn, dia passing kat orang. Lepas tu orang counter attack, dia lari pelan-pelan, dia jogging daripada belakang. Bukan dia jogging lah, dia sprint tapi lambat. So membuatkan kalau wing tu laju pun, bila nak cross ke depan, dia tak masuk dalam kotak penalti lagi. So dia tak boleh score juga. Dan itulah masalah Arsenal pada musim lepas, membuatkan mereka ni susah nak jaringkan banyak gol. Dan Arsenal pada musim lepas, tiba-tiba dengan kehebatan Eddie Nketiah, walaupun pada mula tu dikatakan dia ni nak belah daripada Arsenal, tapi tiba-tiba dia sign kontrak baru ke Arsenal dan perform dengan Arsenal. Jaringan-jaringan penting ketika berhadapan dengan Everton, lawan dengan tim-tim yang besar, lawan dengan Chelsea pun dia score. So memang nampak mantap ada ni. Sampai tentu aku boleh katakan mungkin Arteta ni nak pakai dia sebagai striker utama dekat Arsenal. Tapi aku rasa season baru ni Arteta aku rasa dia tak mau ambil risiko. Disebabkan Nketiah ni masih lagi terlalu muda. Bukan terlalu muda, tapi dia tak mau harapkan dekat player yang masih belum proven. Aku rasa ada baik juga Arteta dapatkan Gabriel Jesus. Kalau lah contoh Gabriel Jesus main kan, Eddie Nketiah ni boleh naik pelan-pelan. Dan juga dia ni mungkin akan buat persaingan sihat dengan Gabriel Jesus. Hambalah kalau Eddie Nketiah ni dia tak ada pesaing, dia ni mungkin akan menjadi starter dekat Arsenal. Tapi mungkin beberapa musim ke depan, kalau performance dia drop pun dia tak risau, sebab dia ni akan main kat striker tengah juga. Itulah yang membuatkan Arsenal beli Gabriel Jesus ni, membuatkan persaingan antara Eddie Nketiah dan juga Gabriel Jesus, yang akan membuatkan hanya pemain terbaik saja yang akan bermain di striker tengah tersebut. Dan sistem permainan Arsenal pada musim lepas pun tak ada banyak perubahan. Arteta ni dikenali sebagai ball position coach. Dia lebih kurang macam anak murid Pep Guardiola lah kan, buat main position dan start daripada bawah. Tapi itulah disebabkan Arteta ni dia tak ada variasi taktik, membuatkan dia ni selalu terciduk. Tapi musim ni dapat nampak lah waktu pramusim dia gunakan pelbagai taktik. Sat-sat guna formation tu, sat-sat guna formation ni, dan taktik dia pun berubah-ubah. So ni lah yang membuatkan Arsenal ni memang bersedia untuk main dekat EPL. Bagi aku paling kurang target dia pun musim depan mungkinlah top 4. Kira aku rasa top 4 tu adalah target realistik untuk depa, dan kemungkinan depa boleh capai lebih daripada benda tu. Tapi kalau depa tak capai top 4, mungkin depa ni akan dikira gagal musim depan. Macam biasalah, macam Arteta katakan, trust the process. Dan kita dapat nampaklah proses-proses yang Arteta bina tu kan. Pemain-pemain muda depa mula menjadi matang dah. Bukayo Saka, Gabriel Martinelli, Albert Sabin Lokonga, dan mula gel dengan midfield Arsenal, ditambah pula dengan kekebalan Thomas Partey. Dan barisan-barisan pertahanan Arsenal sudah semakin matang. Contoh macam Gabriel Magalhaes, Ben White, ditambah pula dengan baliknya William Saliba. William Saliba ni memang kita tahu lah memang pemain sangat bagus kan. Dengan tambahnya balik William Saliba ke Arsenal, William Saliba ni bukanlah pemain tak bagus, sampai tak pernah main untuk Arsenal sebelum ni dan dipinjamkan ke Marseille. Dia membuatkan ramai yang kata Arteta ni gila tak bagi dia main kan. Tapi bagi aku rasa Arteta nak ajak sikit pemain ni. Dia nak bagi player-player Arsenal ni walaupun muda tetapi bermentaliti matang. So itulah apa yang dia buat dekat William Saliba. Sebab William Saliba sebelum ni Mat, memang kira tak matang lah Mat. Walaupun dia tu besar tapi otak kecil. Duk kritik keputusan tim dekat media. Bagi aku kalau hang tak puas hati dengan coach, hampir direct dekat dia. Hang tak nak beritahu dekat media. Sebab media ni hanya akan mengapi-apikan dan akan membuatkan situasi hang jadi lagi buruk. Dan kita dapat nampaklah kembalinya William Saliba ke Arsenal dalam keadaan solid, dalam keadaan sangat matang. Dan kita dapat tengok bila dia pegang bola beberapa perlawanan bersama Arsenal, kita dapat nampak sangat matang, sangat hebat. Dan mungkin musim depan Arsenal ni akan menggantikan Gabriel Magalhaes dan juga William Saliba, di mana aku rasa Ben White akan bergerak sebagai right back. Tomiyasu Mat, Tomiyasu ni aku minat, dia dah kerah besar kan. Tapi mungkin Tomiyasu ni akan jadi cover untuk Ben White dekat right back. Kita tengok je lah musim depan macam mana Arteta nak pakai player-player dalam tim dia kan. Dengan pelantikan kapten baru mereka iaitu Martin Odegaard, kapten Norway, kapten Arsenal. Dan dalam tim Arsenal dah ada 3 kapten dah. Alexander Zinchenko, Granit Xhaka dan juga Martin Odegaard. So bagi aku mungkinlah masalah mentality tu akan berkurang. Bukanlah akan habis tapi akan berkurang. Dan yang paling penting, Arsenal telah berjaya membawa aura kemenangan tu dalam tim mereka dengan merekrut 2 pemain yang bermentality champion, iaitu Gabriel Jesus dan juga Zinchenko. Bagi aku memang bagus lah mereka dapatkan player-player daripada kelab yang memang dah biasa menang trofi. So player-player ni memang ambitious lah. Dia nak bawa kelab baru mereka juga menang trofi, membuatkan player-player lain juga akan berambitious. Tapi serius Mat, Aku memang tak sabar tengok permainan Arsenal musim depan. Sebab Arsenal macam kita tahu sebelum ni memang dia pemain dengan sangat baik kan. Dan bagi aku Arsenal ni memang aku respect lah sebab dia percaya dekat Arteta. Hamailah dah berapa tahun tak masuk UCL tapi dia pun masih lagi percaya dekat Arteta. Tengok Manchester United, bila Ole tak perform sikit je terus kena pecat. Even Manchester United pun tak sabar.
Hang tengoklah fan Arsenal kan, depa ni walaupun hina Arteta, kata kat Arteta, tapi masih lagi percaya dekat Arteta. Dan buat-buat dekat Arsenal pun masih lagi cool je walaupun Arteta tu tak capai prestasi dia sebenar. Sebab dapat nampak potensi yang ada dekat Arteta ni, tapi disebabkan kekuatan tim yang masih lagi tak kuat dan pemain-pemain muda depa yang masih lagi tak matang, itulah yang membuatkan Arsenal ni selalu tak dapat bersaing dengan tim-tim besar dalam EPL. Dan musim lepas pun dapat nampak lah bila depa fight dengan tim-tim besar, bukan tim besar lah, bila depa lawan dua tim ni je, iaitu Liverpool dan juga Manchester City. Dan satu lagi Spurs. Dan bagi aku tiga tim ni lah yang boleh membuatkan Arsenal terciduk. Tapi bagi aku, mereka kalah dengan tim-tim besar ni bukanlah disebabkan kualiti. Memanglah betul, kita tak nafikan yang Spurs, Manchester City dan juga Liverpool memiliki kualiti tim yang agak baik. Spurs tapi kosa depa saya Arsenal lah kan, kualiti tim depa kan. Tapi kalau kita nak banding dengan Liverpool dan juga Manchester City, memang obvious lah kan. Hang tengoklah play-play tempelan dekat kelab Manchester City. Gabriel Jesus main dekat Arsenal jadi meletup. So memang kalau nak compare kualiti, memang kita nampak Arsenal ni lagi kurang. Tapi Arsenal ni depa kalah bukanlah disebabkan kualiti. Sebab banyak je kita nampak tim-tim yang kualiti rendah dapat kalahkan tim-tim besar. Tapi masalah Arsenal adalah mentaliti pada musim lepas. Halah nampaklah play-play muda Arsenal macam Bukayo Saka, Martinelli, Ben White bila berhadapan dengan tim-tim yang ada Van Dijk, yang ada Salah, yang ada Mane, yang ada Firmino, yang ada Thiago dan skuad asuh Pep Guardiola pula, memanglah akan menggerunkan hati hang. So itulah yang membuatkan Arsenal ni bila fight dengan Liverpool dan juga Manchester City ataupun berhadapan dengan Spurs, mentaliti mereka akan down dan membuatkan mereka ni kalah mudah dengan tim-tim tu. Tapi musim panas ni aku yakin dengan mentaliti pemain-pemain mereka, sebab kita dah dapat nampak dah mentaliti pemain mereka macam Bukayo Saka, macam Martinelli, macam Nketiah sekalipun dah start dah, mereka dah start percaya diri mereka sendiri dan mereka ni dah start percaya dengan kemampuan mereka sendiri. So inilah yang interesting kita dapat nampak pada musim depan. Dan tu lah macam aku kata tadi, kalau Arsenal tak capai paling kurang top 4, mereka ni boleh dikatakan gagal lah. Sebab mereka dah invest banyak dah daripada musim lepas. Musim lepas pun lebih daripada 100 juta. Musim ni pun tak silap aku lebih daripada 100 juta juga. So total spending yang agak banyak. Kalau tak dapat capai UCL juga tak tahulah mat. Tapi tu adalah EPL. Tak semestinya hang tak dapat capai UCL tu membuatkan hang tak berjaya. Sebab dalam EPL ni persaingan dia ketat mat. Hang dapat nampak lah Manchester City, Liverpool ni dah confirm top 2 dah. Spurs mungkin akan menjadi kuda hitam musim ni. Ditambah Manchester United dapatkan Erik ten Hag pula. Chelsea walaupun mereka tengah tak konsisten, tapi macam kita tahu tactical tukar ni selalu proven. Dan dengan tambahan tim baru yang akan kuat nanti, contoh macam Newcastle United, tunggu masa je nak naik nanti. Mungkin nanti akan jadi top 7 pula. So membuatkan persaingan di EPL ni akan menjadi semakin ketat dan semakin sengit. So itulah video kali ni kan. Hampa rasa Arsenal akan habis dekat tempat keberapa musim depan? Aku target nombor 4. Tapi kalau hampa rasa Arsenal boleh juara pun okey kan. Tapi aku rasa ada potensi. Tapi susah lah sebab Liverpool dengan FC kan. Lupa. Giveaway masih lagi berjalan. Giveaway RM50. Share story dekat IG story hampa ataupun screen record ke, subscribe Pala Bola News, subscribe Pala Bola Studio, link ada dekat description, okey? Dan giveaway phone ni aku rasa tak akan capai aku lah, sebab hari ni dah report kan. Sebab kita akan buat giveaway phone ni kalau kita dapat capai 10,000 subscriber Pala Bola News pada hari Khamis ni. Tapi lah ni baru 6,000 lebih mat. Lagi 3,000 lebih pun nak capai. Memang aku rasa tak ada kot, selamat phone aku. Tapi tak apalah, duit tu kita akan bagi insya-Allah. Tapi kalau tapi mana tahu kau main reka ke, kau hampa kami hampa geram kan nak dapat phone ni kau hampa buat kan. Alhamdulillah lah. Hampa dapat phone, aku pun dapat subscriber. So win-win situation. Dah tak mau cakap banyak dah. Terima kasih sebab tonton sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Solehan. Assalamualaikum.